Capek kita nggak usah nangis. Karena jawabannya dalam susu. Oke. Oh ya. Oke, sebelum lanjut kita klik tombol subscribe dan klik tombol lonceng karena subscribe dan tombol lonceng itu gratis. Nih, manusia petasannya nih, Bang Alip. Tadi ngisi di mana, Pak, pagi, Pak? Di Kepaduri. Oh, di Kepaduri. Tadi lihat videonya soalnya. Balik barengan. Kita lihat tadi. Iya, lihat video ente tadi ngisi di mana tahu nggak ngeliat, nggak disebutin alamatnya. Semoga Sanggar Rifki Albani pakai saya. Amin amin, thank you, Bang. Subscribe ya. Abang Rifkinya nggak pakai peci. Tinggal ya. Ini oli bakar. Nah, kita ada apa di sini? Lampu mati. Gue taruh aja di bengkel sampai Kamis Senin. Iya, daripada bawa sini ya. Bawa sini orang rame kayak begini. Ah, Apa? Apa namanya? Apa namanya dah? Dia apa namanya? Aku lupa. Apa namanya? Trampolin. Namanya trampolin. Emang kamu berani main trampolin? Berani dong. Berani. Ya. Kalau trampolin ini siapa nih? Gerainya siapa nih? Kita naik kereta yuk. Bukan. KTB. Ayo, astagfirullahaladzim. Kayaknya aneh kenalin standnya nih yang pengen dodol Betawi nih. Mau kemana, Bang Guru? Liatin ini aneh mau loading gambang, cuman pengen lihat dulu bisa nggak jam berapa loadingnya. Bang Guru cobain colek, Bang Guru. Siap, makasih. Ntar aneh nyolek, ntar aneh nyolek. Ntar aneh nyolek, ntar aneh nyolek. Benar, siap. Tuh, dodol Betawi. Aduk di tempat. Kuatnya aduknya. Bosnya nih. Bos, bos. Nih, aduk Nih, nih. bosnya nih. Sini, Kalau kuat. Nih. Dodol Bang Rijal, Bang Rijal mana? Bang Rijal mana? Bang Rijal nggak ada. Bang Rijal ya kakak. Porara nggak buka? Ada dua di sini, sana satu. Siapa Porara? Bukan Porara, kok. Di sana siapa, kok siapa? Bukan Porara. Ayah mau nyobain. Itu ambil sticknya. Bilang. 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 Ya, dah. Dikit amat. Lah kayak doyan aja dia. Dikit amat. Udah biarin. Udah biarin nyobain, ntar kita balik lagi. Siap, Sip, Bang. Siap, Bang Guru. Ya. Boleh kopinya gratis kok, Pak. Oh iya. Kakak 5. Ini juga dodol terkenal nih, punya Bang Satibi. Ada bantal pensil. Dia Bang Rijal. Jalanannya cepet. Wow, itu apa rame? Itu apa itu? Itu apa itu rame banget? Apa nih? Wah, kayaknya diskon. Wah, benar diskon. Pokoknya kalau rame-rame pasti diskon. Up to 80%. Belum buka kayaknya. Udah lewat belakang. Kalau lewat depan nanti kebanyakan ini. Depan, depan. Ada Crow Mansion juga. Ayah, tungguin. Ya. Tungguin bunda. Namanya. Mana bundanya? Ini bundanya di sini. Hilang, hilang. Cakep tuh, Mas. Ini lagunya Dian Asal Kamu, rada berbeda ini, gak ada keyboardnya. Bisa ikut nyanyi ya Dedek kecil ya. Lebih penuh dari Roblong apa enggak? Parahan Roblong. Oke. Jadi kita mau ke panggung utama, itu susah banget. Hari ini jadwalnya band Radahan, Lenong. Kayaknya Lenongnya sih nggak tahu sih dari sanggar mana. Harusnya kita yang ngiring, ya Bang Rifki. Cuman karena anak-anaknya lelah, kemarin habis acara di Bangka Belitung, jadi gampang ngomongnya besok pagi mainnya kita. Ini Babang Rifki, pesan yang malam-malam. Bundanya tuh kasihan deh, Bang Japra, capek, jauh banget. Soalnya jauh banget. Antena. Kreativitas warga plus 62. Masih nggak bening jauh perbedaan intonasinya sama box. Kenapa? Iya. Oh, harapanmu. Ini musyaf Al-Quran Betawi. Biasa kalau Kelapa Dua pasti ada musyafnya. Orang iya. Ini kok benar. Iya, sini makanya. Duitnya. Kreativitas nih, anak-anak Sanggar Teradahan bareng Karang Tarunanya nih. Karang Taruna RW 5 ya ini ya? Iya. Oh, mantap. Mantap pokoknya no. Semangat nih. Calon pengusaha semua nih. Ini calon pengusaha semua. Ada warkopnya. Sekarang apa nih sempol, ya kan? Terus tuh ketan susu nih Bang Oji, sampai tutup tuh depan danau, depan hutan kota. Nih pengusaha juga nih, pengusaha ayam geprek. Lah, orangnya kemana tahu? Laptop. Calon-calon pengusaha ya. Di pakai plastik. Ih, dapat bekal kita, dapat bekal bir peletok tuh. Pokoknya besok yang mampir ke sini nih jangan lupa nih standnya Sanggar Pradahan nih, ada Bang Oji, tuh ada teman-teman dari Karang Taruna RW 5 juga. Sempol, ngantri banget tuh. Bisa jam 11-an, jam 12 nanti. Kita mau nyobain sempol 10. 10.000. 10 biji. Saya emang satu berapa? 5.003, 10.007. Oh gitu. Iya. Bang Ray di depan ya? Tuh, tukang kendangnya 2 mangkok. Iya sih. 2 mangkok lari. Masih ada napas lu berempat. Kang Boneng. Lu ditanya masih ada napas. Boneng. Tadi kok bangkit beneran, Bang. Ah, besok ngisi di sini aja. Piringan doang sampai sore. Hah? Lu manggulin alat lu ya dari depan ya? Tadi gua dibeli di kamar. Apa lu? Kenapa? Abang kan napas badak. Kenapa saya dibanting? Tadinya gue lihat lokasi, gue lihat banyak batu. Kalau nggak ada batu? Emang ukurannya kalau nggak ada batu gue lempar ke depan. Nah, saya minta perobatan sama Bang Haji Udin. Mana ada? Ada. Mana orangnya? Depan banyak, depan mana? Ya abang maunya depan yang mana? Yang mana Bang Udin Kobra? Ayo abang cari yang mana? Gue baru tahu. Duduk. Nih di belakang layar lenong begini modelnya nih, tuh jawara pada begini, no bintang tamunya no. Alhamdulillah Bang Guru, sehat banget kita mah. Hah? Ikut di depan? Iya tuh di depan. Pagernya lagi groin, suruh nyawer dia, suruh nyawer. Ada Pontianak, ada Powinda Norai, ada Bang Guru Sapri si Raja Pantun. No, Abang Cinggu juga tuh rame pokoknya. Ada Bang Endra, Bang Ji, Bang Yusuf lah tuh. Pokoknya kalau di belakang lenong kalau air begini nih. Udah hilang. Silatnya gimana silatnya? Silatnya gimana kalau kata cet. Ntar jali-jali jagonya belum dimainin. Bang Rifki penasaran sama apa namanya tadi? Sempol ya? Rasanya apa Bang? Ayam. Ayam. Gurih nggak? Ayam pakai telur ya? Minumnya apa nih minumnya? Hah? Tadi kita baru situ udah dapat bir peletok, sempol. Terus sekarang nyari minumannya apa nih Bang? How are you? Kita nyari apa Bang? Minumnya apa? Kamu mau minum apa? Cari-cari yang seger-seger. Ini kayak seger. Itu es krim. Bukan minuman. Buat laporan aja. Ini krim pemutih. Tuh, jadi apa lagi ngeliat sepatu ya. Ikutan belanja juga. Oke guys, untuk liputan di hari pertama Festival Kelapa II 2019 cukup sampai di sini. Ikuti terus video-video dari Rifki Albani Channel untuk kelanjutan Festival Kelapa 2019 di hari kedua, karena ada Gambang Kromong Rifki Albani tampil di sana untuk pengiring para jawara-jawara Betawi se-Jabodetabek. Oke guys, terima kasih telah mengunjungi video-video kami dan salam sukses selalu.